Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi, berjumpa lagi bersama channel Jiwa Alami. Sekali lagi, terima kasih. Tolong perhatikan tanda panah berikut. Sosok apakah itu, guys? Menurut kalian itu sosok apa? Tolong komen. Yang tahu tolong komen. Belum ada tanda-tanda menambahkan lagi, guys. Dengarkan suara berikut. Menurut kalian suara apakah itu? Perhatikannya tanda panah. Ayo guys, tebak itu sosok apa, ayo. Biar kitanya nggak tegang. Kita tunggu lagi. Ini di lokasi yang berbeda, guys. Jadi kita menunjukkan penampakan yang terekam di kamera kita ini. Jadi kita reaction penampakan aja, guys, biar nggak bosen. Oke. Jadi jangan lupa like, komen, dan share, guys. Dan jangan lupa subscribe dan loncengnya di pencet ya, guys, biar enggak ketinggalan. Oke, kita perhatikan tanda panah berikut. Kayak ada yang terbang, guys.
Gak ada yang muncul lagi, gak ada penampakan lagi kah yang terekam di CCTV ini? Belum ada lagi guys fenomena yang terekam guys. Kayak ada suara, dengarkan. Menurut kalian suara apa itu? Sepertinya ada yang beraktivitas di malam hari ini guys. Ya, yang tadi itu kurang ada penampakan. Jadi kita action ke hutan dan disinilah ada suara sesosok serigala guys. Siapa tahu ada fenomena yang tertangkap kamera. Perhatikan tanda panah berikut. Menurut kalian ini apa guys? Binatang apa ini guys? Cuma kelihatan matanya guys. Tolong komen menurut kalian ini binatang apakah? Ternyata ada yang menggerakkan kamera guys. Di sini itu kayak ada sesosok yang beraktivitas di dalam hutan ini guys. Seperti ada yang melintas di depan kamera guys. Kita ulangi sekali lagi ya. Menurut kalian itu sesosok apa guys? Tolong komen. Dan ini beda lokasi lagi. Tadi di hutan itu hanya sesosok bayangan-bayangan dan suara-suara. Gak tahu di lokasi yang di lokasi kali ini guys. Dengarkan suara berikut. Terdengar suara gemelang guys. Kayak zaman-zaman kuno gitu. Tuh. Yang tahu tolong komen guys.
coba kamera bagian utara, mungkin ada yang dapat dekat dengan kamera guys. Tapi tidak ada sosok satupun yang menampakkan diri guys. Kita tunggu.